Үтүө кэм буоллун бар дьоммор. Дьэ доҕоттор, кыыс оҕо туһунан кэпсээн, онон кыратык болҕойунары дьэ маннык эбиппит. Эдэр уоллаах кыыс дьэ бэйэ-бэйэлэрин таптаһаннар ыал буолаллар дии. Уонна бастакы түүннэригэр сытан кэпсэтэллэр дии. Таһасын кэлэн ааны ким эмит тоҥсуйда. Олох кимиэхэ да арыйбаппыт диэн буолар. Уонна олор илиилэрин тутуһар этэр дии. Ити курдук хасыр да буолар, онтон ааны кэлэн тоҥсуйаллар дии. Тиийэн көрбүттэр арай уол төрөппүттэрэ кэлбиттэр. Бэйэ-бэйэлэригэр маннык сигнал бэрсэн баран оҕо арыйбаппыт кэпсэтии баар диэһиттэр дии. Ити курдук дьэ уол төрөппүттэрэ ааны тоҥсуйа сатаан баран сахайыахтара бараллар. Төөр өтөр буолбат. Кэлэн ааны эмиэ тоҥсуйаллар бытты. Тиийэн көрбүттэрэ арай кыыс төрөппүттэрэ кэлбиттэр бытты. Эмиэ айдарма ааны арыйбаппыт диэн буолар кэпсэтии баар. Онон эмиэ тоҥсуйа турдахтарына кыыс уолга этэр дии. Ээ ох, мин тулуйбат эбиппин диир даҕаны тиийэн аан ааһарбыт лыыс кэпсэтиитин кэһэн туран. Ити курдук да бу кыыс төрөппүттэрэ киирэн үөрэн-көтөн дьэ кэпсээн-ипсээн бөҕөтө буолан тарҕаһаллар буолла ханна барыахтара. Ити курдук дьэ кэмнэр ааһаллар онтон бу ыал икки уол оҕолонор онтон үһүс оҕонон дьэ күн сирин кыыс көрөр дии. Ону дьэ бу киһи аҕа киһи дьэ улахан ыын улахан бырааһынньык тэрийэр. Ыраахтан чугастан туох баар доҕотторун барытын ыҥыртаан хайа. Инник улахан бырааһынньык тэрийэр. Киэһэ тарҕаспыттарын кэннэ ойоҕо ыйытар. Эбээн уол уол оҕолонон бараҥҥын инник улахан бырааһынньык тэрийбэтэ. Тоҕо бу кыыс оҕолонон бараҥҥын маннык улахан бырааһынньык тэрийдин дии. Уол этэн мин кырыйдахпына аан аһар киһи баар буолла дии. Онон доҕоттор дьэ Кыыс оҕоттон хаһан баҕар ааны арыйыа, онтон уол оҕото арыйыа уһуга диэн буолар, тугун ханныгын өйдөөтүгүт. Уоллаата уол буолла диэт, онон манан кэрийэр, үлэлиир-хамсыыр диэн сири-сибиири барыыр диэбит диир. Онон бары да буолбатар хаһан эмит ким эрэ тэһин биир кырдьан сытар кэмэ кэлэр. Олохпут оҥоһута оннук, онон ол сытар кэмҥэ эйигин ол уол оҕо үллүү сылдьар кэмигэр тэһин биир тиий киһи көрөр. Оннук дьоннору элбэҕи билэбин. Туох да мөккүөр суох. Уол оҕолор даҕаны көрөллөр гынан уол оҕо диэн уол эппитим курдук онно-манна барыа кэлиэ. Ити курдук доҕоттор. Кыыс оҕолоохтор үөрүҥ-көтүҥ оттон барыта иититтэн тутулуктаах буолла дии. Онтон уол оҕолоохтор хомойун диэн буотах. Бу оҕону оттон үчүгэйдик иитэн дэ. Үчүгэй кийиит кэлэн дэ. Үрдүк айыыларгытыттан көрдөһөҥҥүт, махтанаҥҥыт, үчүгэй кийииттэнэҥҥит, кийииккитин кытта үчүгэй сыһыан олохтооҥҥут, эйэлээхтик, иллээхтик олорун. Ити курдук доҕоттор, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри. Кыыс оҕо диэн хаһан баҕар үчүгэй буолар.